Þegar ég er nýbúin að skrifa bók, þá er hún alveg, ég kann hana utan að eiginlega. Ég þarf að tíma til að losna við hana. Og ég kann eiginlega engin önnur orð en er í bókinni. Það er eins og ég sé bara týnt þar og það þarf að líða alltaf tími þannig að hún þarf að fara út, fara burt. Og síðan, þegar líður ykkur tími og ég nú ekki að lesa bækurnar minn aftur en kannski þarf ég að gera það út af einhverju. Ég velti fyrir mér hver skrifaði þessa bók, hver þessi ég var, af því hún er allt önnur en ég er núna. Því maður er alltaf að breytast eins og trén, enginn er sama manneskjan í tvo daga. Þannig að já, ég hef orðið fyrir yfirskilvillegum. Upplifunum. Mám velkou radost, že na dnešním autorském čtení můžeme přivítat už čtvrtou ženu a dnešním hostem je spisovatelka Kristýn Oumaš-Dochter. Velkommen, Kristýn. Já se jmenuji Marta Bartošková, jako vždycky si budeme povídat islandsky a budeme to tlumočit. Kristýn Oumaš-Dochter debutovala už v roce 1987, to znamená, že má za sebou už 35-letou spisovatelskou dráhu. Na kontě má přes 20 knih, píše jednak romány, ale i sbírky povídek, sbírky poezie a dramata. Asi nejznámější knížkou dozavadní je Elskan min je tej, je to román, který byl nominovaný na literární cenu Severské rady a kromě toho je držitelkou řady dalších islandských literárních cen. Kristýn Oumaš-Dochter působí také jako výtvarnice, věnuje se akvarelu a už uspořádala několik společných výstav ve spolupráci s dalšími umělci. A také svými kresbami občas zdobí obálky svých vlastních knih. Þá koma sem sagt nokkrar spurningar áður en við byrjum að lesa. Þú mátt að vera sitið hérna, þessi mækan neymur alveg mjög vel sko, þannig þú þarst ekki mikið að halla í ákvörðum. Okay. Mér langar að spyrja þig fyrst eina klisju eða svona staðlala ímynd. Þú bjóst á Spáni og kannski spænsku og kann þar af leiðandi getur borið saman Spánverja og Íslendinga og það er náttúrulega þessi staðlala ímyndin að Íslendingar eru kaldir og svona lokaðir og þöglir, tala mikið á meðan Spánverjar eru hitt mótstæða. Myndirðu staðfesta þetta, heldurðu að það sé eitthvað í því eða líturu öðruvísi á hlutina? Er tín upplifun öðruvísi? Tak, první otázka, nejdřív se mi. Kristýn Oumaš-Dochter totiž žila ve Španělsku a umí španělsky, umí několik jazyků, mimo jiné španělsky. A já bych se ráda zeptala na jedno takové zažité kliše nebo takový stereotyp.
který tvrdí, že Islanďané jsou chladní a uzavření a mlčenliví a nedá se jim dostat pod kůži, zatímco Španělé nebo španělsky mluvící národy jsou přesný opak, srdeční a otevření. Myslíte si, že na tom stereotypu je něco pravdy? Vnímáte to taky tak, nebo vnímáte to jinak? Ég var náttúrulega tvítið þegar ég kom hana og Já. Ég var ung ljósarð og hérna... Þá hafðu margir áhuga á þér. Já, ég kom inn í bara svakalegt hana karlrembus samfélag. Já. Og ég fekk hvergi frið og hérna... Karlarnir öskruða, hrópuðu á mig, rúbía mm-hmm. og eitthvað svona mm-hmm. og vildi sofa hjá mér og gömlu konuna klipi mig í búðanum. Af því kannski leit ég út fyrir að vera þjóðveri, ég veit það ekki. Ég var bara alvarleg ung kona og hérna, þeir voru alltaf, ég kynntist ekki konum eða stelpum, bara strákum. Í stelpuna heldur sem fjarri, minn langaði að kynna stelpum, en ekki það ég hef verið að leitast eftir. Ég heldur, gat ég ekki leita neitt, það svona sérlega, en... Þannig að hérna, þeir voru alltaf að spyrja mig hvernig hefur það og þeir voru alltaf að segja mig hvað ég hefði það slæmt. Því að ég ætti að vera svo, ég var ekki nóg glöð og hress og... Jo, ég skal bara taka þetta upp á aðeinslina. Ano, já jsem do Španělska se přistěhovala ve svých 20 letech. Byla jsem mladá, byla jsem blondýna a přistála jsem tam uprostřed velice mačistické společnosti. Muži mi nedali nikdy pokoj. Neustále po mně pokřikovali po ulicích a všichni mě sváděli a staré ženy mě štípaly v obchodech, nevím, asi si mysleli, že jsem Němka nebo něco. A já jsem byla taková vážně založená mladá dáma a chtěla jsem se seznamovat s nějakými dívkami, protože mě zajímají dívky, ale pořád se na mě obraceli samí chlapci a snažili se mě přesvědčit, že na tom jsem špatně, protože se tolik nesměju a že bych měla se pořád chechtat. Jo. Já, ég held sko að hérna, ég hef átt að vera held ég rosalega hress og alltaf lægjandi og ég veit ekki hvernig ég átt að vera, þeim leist ekki á blikuna og voru að segja mér bara að ala á sko, hérna, þú veist, ég bara brjóta maður niður. Varstu brotið niður? Nei, ég bara, þú veist, ekki að... Þau vildu brjóða þig niður? Ha? Þau vildu brjóða þig? Nei, ég bara menna stjórna mér, það sem ég hefði upplifað kannski í aðlega á Spáni, það og sem þetta var ekki langt síðan að Franko var, það var ekki langt síðan að Franko dó, það sem ég fannst og finnst á Spánverjar vera meiri en Íslendingar, þeir eru í þarna control freaks, meiri, Já. Íslendingar eru control freaks en Spánverjar ennþá meiri control freak. Ok, ještě tak a tak. Takže oni si mysleli, že bych se správně měla neustále řechtat. A vůbec jsem se jim nelíbila taková, jaká jsem byla, já jsem chtěla být jenom svá. Já si myslím, že je to tím, že to prostě byla mačistická společnost a že mě chtěli ovládat, že to tenkrát tam bylo běžné, protože to bylo... v době, kdy od Frankovy smrti neuplynula zas tak dlouhá doba. A myslím si, že Španělé tenkrát byli prostě ovládající společnost. Já, en annars held ég bara fólk sem að svipað allstað í heiminum. Ale to bylo tenkrát, jinak teď si myslím, že lidé jsou víceméně všude na světě stejní. OK. Skálsagantín, elskan minni dey, það gerist í sjávartorpi og þar, þetta fjölskyldu einhver ekkil, las ég, og fjóra syni hans, en það líka framleiði fólk sem að spila hlutverk í sögunni. Þetta með framleiði fólk getur þú svolítið útskýrt fyrir hlustendum hvernig hvað Íslendingar halda framleiði fólk eða þú veist hvernig hlutverk það spilar í þjóttrunni eða bara þjóðarmenningu og kannski hvernig þú lítur á það. Já. Já bych se ráda zeptala na ten známý román Elskan mi někdej, miláčku, já zemřu. Ten se odehrává v rybářské vesnici a je o takové rodině, vystupuje tam vdovec a jeho 4 synové, ale také tam vystupují zemřelí, kteří vstupují do nějaké interakce s tou rodinou.
A já bych ráda, jestli by nám Kristýna Omařovská mohla trochu osvětlit, proč to vlastně do té knihy zapojila a co, jak se islandská společnost, tradiční islandská společnost dívá na zemřelé lidi, protože to je takový jako, má to takovou specifickou tradici a případně, jestli to ona sama vnímá nějak jinak. Já, sko, bókin er, þeir eru þarna strákar bara, já. Því að allar konunar eru farna til himna. Ok. Og, já. Líka bara segja, kannski... ano, ten v tom románu vystupují samé mužské postavy, protože všechny ženy už jsou v nebi. Og sko, það er, hann er held í 17 ára strákurinn sem segir söguna, heitir Högni, já. Sem þýðir sko verjandi lands, Högni þýðir það. Ok. Og hérna, hann sko, svo er það himnaríki og þar eru mamma hans og systur hans og hérna, Leonardo da Vinci og Ernest Hemingway og Guð og einn engill sem er ofta bara sofandi en er síðan að skrifa texta fyrir Guð sem Guð er að byrja hann að skrifa og sko, það sem ég var grundvallar hugsunin að undirstaðan í hugsunin er að búa til himnaríki eins og við ímyndum okkur sko eins og við hér á jörðinni alveg eins og bara kirkjan bara er alltaf að segja okkur frá okkur í himnaríki þetta náttúrulega algjör skaldskapur. Ok, ég skal taka, þetta flott. Ano, vypravěčem toho románu je 17-letý chlapec, jmenuje se Högni, což v islandštině znamená obránce území. A pak jsou tam ty postavy, teda, které se nacházejí už v nebi, a to je jeho matka, jeho sestra Leonardo da Vinci, Ernest Hemingway, pán Bůh, a nějaký anděl, který píše Bohu texty, protože Bůh mu zadává úkoly, aby mu psal různé texty. A já jsem chtěla tímhle nabourat tu představu ráje nebo nebes, kterou nám servíruje církev, protože ta je samozřejmě totálně mylná a úplně prostě vyfantazírovaná. Jo, a to je zase, þannig að þetta er bara skáld, sko, eins og ég, þegar ég skrifaði bókinu, það leiti ég á himnaríki sem skáldskap og þannig var ég og líka þess að sköpunarverk kirkjunar sem skáldskap og svo gerist hún á pínulitlum stað, að sko afskektum stað bara á heimsendi í alveg í norðrinu og hérna, og á þúst tímarnir eru það algjört vonleysi, það algjört, það engin framtíð fyrir þess að krakka og hérna... Er það eitthvað tímasett? Nei, ég sett hann ekki tíma, okay. Já, og hérna, já, og... Předkládám tam teda jinou představu ráje, protože tvrdím, že představa ráje, ta tradiční, jako církevní, a stejně tak jako představa stvoření světa je čistá literatura, to prostě si někdo vymyslel. Můj román se odehrává na velice odlehlém místě na severu Islandu v časově neurčené době a na tom místě panuje naprostá beznaděj a mladí lidé tam nemají žádnou budoucnost. Og hvað gerir þetta framlýna fólk þar? Þeir vinna bar, þetta er eiginlega bar og Ernest og Hemingway það er hann straffað að þvo upp glös og mamma situr hann og drekkur bakka til rom með Leonardo da Vinci sem að tala við hann að þau eiga saman háspekilegar umræður og en Guð vinnur hann sér barinn og Hemingway í þessari vinnu að þurka upp og vaska upp glösin og þurka upp og já og hérna og hann náttúrulega strákurinn að vonast til að fá himneska aðstoð eða aðstoð að ofan fyrir sínu aðstæður sem að og sko á einhverjum tíma þá fær mamman að kíkja á þau niðri og þá það svona eins og einhver tölvu í gegnum tölvu svona tölvuborð eitthvað þarna í himnaríki fær hann að kíkja niður á jörðina og sjá strákana sína. Jo. Já jsem se snažila ten rozhovor vést směrem jako k islandské národní víře ohledně duší zemřelých, ale Kristýna Omarsdóttir má tak bohatou fantazii, že nám utíká někam úplně jinam. V té knížce se teda v tom ráji
spisovatelském literárním světě, který vytvořila, vystupuje Ernest Hemingway, který je odsouzený Bohem k tomu, aby uklízel v baru. A matka té hlavní postavy toho chlapce tam naopak popí v baru s Leonardem da Vinci nějaké rumové koktejly. Tak, já myslím, že tím opustíme svět zemřelých. A já chtěla spíru, abych mě jenom ten bókmentař stíl, že mě měl na ou reališkur. Allt annað en realiskur. Þýðir það að þú ert einhverju meðvitaðri uppreist gegn, sem sagt, raunsæshefðin í svenskum bókmöntum? Já, ég skal bara taka þetta. Já, auðvitað. Myslím, že jsme získali dost představu o tom, že vypravěcký styl, literární styl Kristín Oumaštóchter je všechno jen nerealistický a vy, co chodíte na autorské čtení letošní často, tak víte, že islandské literatuře vévodí realistická vypravěcká tradice. Moje otázka zní, jestli teda Kristín Oumaštóchter je v nějaké vědomě se staví proti té realistické tradici a nabízí naopak jako ten svět fantazie. Já sko, fyrst alveg finnst mér allir mín verk vera mjög raunsæ. En það, já, en þegar ég var að byrja, þegar ég var unglingur, þá var sko sósialrealismin í fullu veldi á Íslandi og í heiminum. Og kvennabókmæntunar, þær ég var líka að lesa þær hérna, sem var 17 ára, þannig að Women's Toilet og einhverja svona bækur, en allavega það var rosalega mikið raunsæ. Og mér fannst það alveg ömulegt og þegar ég var að byrja að skrifa, það var ég algjörlega í uppreist gegn þessu sósialrealisma sem ég held sko hafi kannski komið frá Stalin. Já. Sú bókmetastefna sem hann boðaði. Já bych chtěla na úvod předeslat nebo tak jako zdůraznit, že já sama jsem přesvědčená o tom, že moje dílo je zcela realistické, že to je čirý realismus, to, co píšu. Ale je pravda, že když jsem začala psát jako dospívající, že v literatuře panoval styl sociálního realismu nebo v našich končinách se tomu říkalo socialistický, ale v západní Evropě sociální realismus, který prostě všechno převálcoval tenkrát a mně to přišlo strašné. Já jsem teda se vědomně proti tomuhle hned začala vymezovat. Svo hef mér alltaf þótt ævintýri skemmtileg og þau kendi mér rosalega mikið að skrifa bara svona íslenskar þjóðsögur og ævintýri H.C. Andersen og Þúsund og einn nótt, þetta voru kennslubækuna mínar og af því að ég byrjaði sem leikritaskáld og ljóðskáld og fyrsta verkið mitt var leikrit og svo þegar að fara yfir því að skrifa sögur, þá þurfti ég einhvern veginn að því ég kunni bara að skrifa samtöl, bara tjum, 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 svo. Og það var mér auðvelt en hitt var ekki mér eins auðvelt og hérna, svo þá er ég að lesa og einhvern veginn hjálpuð, ég gerði leikir að lýsa í Undralandi og ég framhaldi því þá var hérna, sem að opnaði líka einhverja heima, opnaði einhver hlið fyrir mig sú saga, já. Og hérna, og svo eru þessar þjóðsögur, H.C. Andersen og Þúsund og einn nótt sem bara einhvern veginn kenndu mér að skrifa prósa. Ok, flott. Já jsem hodně četla pohádky, různé národní legendy a pověsti. Četla jsem pohádky Tisíce a jedné noci, četla jsem Hanse Christiana Andersena a tyhle knihy pro mě byly jako učebnice, která mě učila psát. Já jsem totiž, když jsem začala svou spisovatelskou dráhu, tak jsem psala nejdřív dramata a poezii. Takže já jsem uměla skvěle psát dialogy, ale neuměla jsem napsat příběh a přišlo mi to těžké začít psát příběhy. Pak jsem také udělala dramatizaci Alenky v říši divů. To bylo dílo, které mě otevřelo zase nějaký úplně nový svět a ráda jsem se vracela ke všem těm pohádkám a pověstem, protože si myslím, že ty jsou naprosto dokonalé. Tak a já myslím, že teď poprosíme Kristín Oumaštóchter o ukázku její tvorby. Poslechneme si dvě
dvě povídky. Nun machst du parallel Satarischen Schachtrompet o... Jo. Jo. Trompeta. Trompet. Í himnaríki er aðeins til einn trompet í vörslu Guðs sem býr og starfar í risastóri völundahúsi. Þar er svo hátt til lofts að sjóndaprir eiga ekki rjáfrið. Í himnaríki fást ekki glerugu. Sjóndaprir verða áfram sjóndaprir og njóta ekki fulltingis stóðtækja. Þarna situr Guð í einu af þúsund útskotum vöruhúsins á gulum klappstól, klæðist gráröndóttum kjól, lygnir aftur augunum, lygnir aftur mögnuðum augunum, blæs í trompetin, leikur fallega, eilítið, viðkvæmislega, sorgleg, lög. En stundum er trompetin pantaður í vistlur. Guð skýrist við að láta hljóðfærið af hendi en neyðist til þess samkvæmt samningi og óttast í hvert skipti að endurheimta það ekki. Óskilvísi heyrir til undantekninga á meðal engla. Ó, hvers seint ég læri að treysta þeim, hugsar Guð, náu taugaveiklun sálalífsins hámarki. Þrír englar í veislubúðum himnaríkis leika á trompet og skiptast á að leika hergöngumassa, gamanvísur og undir dansi í veislum sem dragast á langinn yfir nokkra daga. Í gegnum loftrás blásturs hljóðfærisins fara aldrei sorgamarsar leiki englar á hljóðfærið. Gleðin býr og starfar í veislubúðunum þar finnast ávallt lítil og stór tilefni til fögnuða. Á vörulagefnum hefur ekki enn fundist tilefni til að lyfta glasi, skála og fagna sigri. En sigur felst í að tína engu og bókaldið stemmir. En auðvitað koma upp villur, eins og gengur, skrúfstykki tínist, sólstóll með röndóttu áklæði, skrifborðslampi. Villurnar gefa ekki tilefni til annars en að halda áfram að halda reiðu á vörunum og vökusinni. Það glampar hvergi að fallega á trompetin og í höndum Guðs í einu af þúsund útskotum vöruhúsins á meðan hann leikur sorgarmarsinn. Thank you. Kjólarnir hennar Kamilu. Kamila gat hvort vekja hafa verið gömul ung. Bjór rjóstin virkuð ung, hendurnar aldurslausar og fagrar hreyfingarnar. Einhverjar rukkur, grannur háls, börnir þóttum gömul. Hún bjó í mjög litlu húsi sem gleymdist að rífa. Einhver kerla lifði í 103 ár, ekki hægt að hendin út þegar hinn litlu húsin í nágrenninu voru rifin. Eftir lát konunar gleymdist að rífa húsið. Kamila keypti húsið á uppboði. Þangað lenti það fyrir andvaraleysi starfsfólks áhaldahús borgarinnar. Kamila hafði alltaf augun hjá sér. Í litla húsinuna ríkti hreinlæti ofar öðru. En hvernig er hægt að þurka svona vel úr gluggakistum? Hvernig má fá karma til að glansa eins og þessa? Gleymi því engin jarnesk vera að Guð tignar hreinlæti. Af sérhverjum hlut lísti eins og að ljósmynd í skarpasta fókus. Eldhúsgardínurnar bjartar og með skemmtilegu munstri, gömul eldavél nýr ískapur uppþvottavél. Hún átti safn fallegra kjóla sem héngu á slá og heila beinagrind. Hennar vegna sagðist Kamila aldrei innmana.
Ekki að hún elskaði beinagrindina, samt væri hún ekki viss, kannski elskaði hún hana. Hún sagðist hátt hana í fallega náttkjól, leggja hana í rúmið á kvöldin, kissa hana, góða nótt, áður hún slökkti ljósið. Oft rækist hún í beinagrindina í svefni. Svo gott að finna nærveru einhver sem einhver tíman var lifandi. Lægi hún á annari hlið og vaknaði miðja nótt, horfði hún í tóftir hauskúpu og fyndi þá svo vel fyrir mikilvægi sjónarinnar. Á hverjum degi lofa ég sjónina, sagði Kamilla. Hún skildi aldrei sína ljósinu og augunum vanvirðingu og kæruleysi. Augun mettaði hún með fegurð, líkt og magan, með mat og hugan, með ögrunum og þrautum. Á virkum dögum klætti hún beinagrindina í hverstas föt og í spariföt um helgar. Hún á, beinagrindin mín á silkinarföt og ég hef prjónað henni nokkrar húfur, trefla, sokka og vettlinga. Fyrir jól sauma ég henni nýjan jólakjól. Hún á heila kommóðu fulla af sínum eigin fötum. Kamilla klætti sig daglega upp fyrir beinagrindina. Ég hef aldrei elskað fólk eða dýr eða jurtir, hluti eða peninga eða stjörnur. Mér var ekki skapað að elska ekki einu sinni beinagrind, sagði hún öðru sinni í óspurðum fréttum. Kamilla auglisti tungumálanámskeið og tók börn í einkatíma og í hóptíma í pínulitla húsið. Þá breyttist stofan í kennslustofu. Græn tafla á hjólum stóð við hlið beinagrindarinnar við hlið fánastangar. Sjálft húsið stóð við fáfarna götu andspænist elsta almenningsgarði borgarinnar. Gatan var fáfarin og leiði akstur í eina átt því yfirvöld vildu takmarka umferð hjá jafn grænu svæði. Þarna var gamla heppin, stór almenningsgarður á næstu lóð. Krakkar mínir. Það betra að þekkja ykkar innra byggingarlag en ekki. Þannig getið þið passa betur upp á líkama ykkar og annara, sagði Kamilla við nemendurna. Ég get lofa ykkur því að þessi beinagrind var eitt sinn undirstaða mannesku sem vildi koma að gagni og elskaði lífið í kennslustofu. Hún fekk aldrei nóg af því að taka þátt í fræðslustarfi. Þetta er ekki beinagrind sem vill tínast. Að minnstakosti ekki nærið því strax. Og hana nú, fyrst og fremst, minnir hún ykkur á mikilvægi, líðandi stundar og lífs ykkar elsku börn. Dag einn ók lörglubifrið upp götuna á móti umferð og nam staða fyrir framan húsið. Það gerist á sjaldgæfum góðviðri stegi. Kamilla satt á röndóttum stól og drakk japanskt te út af stjett, klætt bláum heimasaumuðum kjól. Þrír lögregluþjóna stigu úr bifreiðinni ef til vill voru þeir þrekvaxnir, buðu góðan dag og upplýstu Kamilu að beinagrindur ættu heima ofan í jörðinni eða í kennslustofum í líffræði, ekki í tungumálatímum. Þeim hefði borist kvörtun. Hún hefði ekki tilskilin leyfi til að halda beinagrind. Kamilla sagðist kenna börnunum orð yfir bein á öðrum tungumálum. Vitneskja að vörum manneskju festist betur í heila fólks en vitneskja sem miðluð í gegnum tæki og best ef ég get bent á raunverulega hlutin. Rauntíminn ávallt bestur, sagði Kamilla. Lörglufólki sagðist ekki komið til að rökræða kennsluhætti. Það gekk inn í hús til Kamilu án til skilin að leifa, útidyrna stóð á vonum opnur á jafn hlýjum degi, fór ekki úr skónum í fórstofunni, það gerði krakkanir alltaf, sótti í stofuna beinagrindina sem klætt var í rauð joggingföt með grænan trefil gula húu og dró beinagrindina út. Síðan það gerðist á einum fegusta morgni í manna minnum sem ansi takmarkað, klæði ég mig ekki upp fyrir neitt, útskýrði Kamilla fyrir uppáhalds nemanda sínum. Þú mátt klæða þig upp fyrir mig, sagði hann í doppotum kjól, með köflóttar slaufur í fléttum.
Děkuju. Kristina, to byla Reky Lichtmauer, k vám druhý věr. Kdybyste nebyla spisovatelkou, čím byste chtěla být? Klesky? Krejčí. Skóvarður? Skóvafræðingur? Myslivec nebo hlídač lesa? Nebo jak se tomu říká? Arbojst. Arbojst. Jo. Ok. Á mig virkar þú sem listamaður í svona einlegu skilningi orðsins sem bara gefur sér á vald ímyndunar absins og lætur hugan og hjarta fyllast af myndum og vinnur út frá þeim. Gerir stundum að þú verður bara svona oflaðin myndun að það bara verður of mikill þrýstingur að þér finnist að bara fara með þig burt frá heiminum í raun og veru, burt frá raunveruleikanum. Na mě působíte jako umělec v pravém slova smyslu, to znamená někdo, kdo propůjčuje svoji mysl a svoje srdce představám, obrazům, fantazii a nechává se jimi unášet do jiných světů, o kterých pak píše. Cítíte se někdy těmi obrazy přehlcená? Máte někdy pocit, že se musíte tak jako násilně vrátit na zem? Ne, tak je to aldrei. Nema einu sinni fór ég á spítala og þá fekk ég Parkotin forte og þá fekk ég algjörlega bara tjum og það var mér ofraun og ég get ekki tekið Parkotin forte. Okay. To se nestává vůbec nikdy, kromě jednoho momentu, kdy mě hospitalizovali v nemocnici a nafutrovali mě Parkotinem forte, což je nějaká forma Panadolu, myslím. A to jsem byla úplně naspídovaná a od té doby vím, že nesmím užívat Parkotin forte. No. Tak, já bych ráda ještě se teď trochu uvedla ty básně. Teď si budeme číst básně. Básně Kristín Ómarsdóttir, Ljóðin þín, jsou originální a autentické. Jsou výrazně vizuální. Bývají to často sledy takových barvitých obrazů, krásných i ošklivých. Obrazů, které budí neklid, někdy až jako odpor a zhnusení. A oni sice odkazují na reálný svět, ale takovým velmi zakódovaným způsobem. Jsou vyprávěny poetickým jazykem nebo popisovány poetickým jazykem a přetvořeny vlastně v takové snové obrazy a fantazijní obrazy až hororové někdy. Já bych ty básně označila jako silné a otřesné. Tak a myslím, že je čas na další čtení. Forma Lesa Ljóðin þar sem sagt þessi þrjú. Jo. Þú veist hvað? Jo. Ok, flott. Já, einmitt, ég bara sjá hvað það Pavlosis er. Kóngulóðsengur. Í minnistjúpi völundarhúsi ofan á gröf kóngulóða sem fremdi sjálfsmorða leið minni hinga syng ég. Fánar hanga á loftinu, eitraður þottur, þreyttir peningaseðlar, bananar fyrir krabbamennsjúka, speglar bráðuna. Ég faldi mig, taldi upp á 10, ekkert fannst. Ég svaf á gaddavír og mér dreymdi fagurgala og fugla, ekkert fannst. Ég svaf á gaddavír og mér dreymdi gaddavír, ekkert fannst. Mér dreymdi skinn. Ég fylgdi gnægtarborði sem smurðum leggjum gekk við staf og síðan gekk ég smurðum leggjum við staf og söng með ljóðin krossaumið í tunguna undir kór stjarna sem hrundu niður af himnum er sýningastjórinn þrýsti á hnappin fingurinn úr gulli. Já, ég veit sko, ég þarf alltaf að sjá sko undirbúningur. Takk. Þegar stúlkan hefur plokkað rósirnar úr tungunni og þvegið glerugum mín,
gleymum ekki gleraugunum, færir hún mér klukkumert náttföt. Þú ert stúlkan mín, lofa ég, svo fylgir hún mér til rekju. Dínu úr gattavír, stungin rótarstubbu minka, kóngulóar blá rúmföt eins og þráin kóngulóar bláa. Reykofn, vermir hugsanirnar sem ég klæði í lauf og þræði böggulinn neyðalitt snæri. Neðanmál, beraði fyrir framan speilin á meðan ókunnugur þvær gleraugu þín. Martröð. Í landinu hafa íbúarnir ekki efna á fingurum. Kliftir af í fæðingu með viðhöfn, kaffi og kökur á eftir, safnið urðað, krossaumið mynd á púða, skurðgrafa ofan á fingrafjalli. Á götunum heyrist ekki fótatakið, þruskið stillt á þögn, öskur stillt á þögn, nætur óp konu sultað, án ummerki opnast hurð og lokast gluggi. Krossaumið á púða, api á trampolíni, köttur á skíðum, hundur á skautum, ballamb, röndótt magnilglas, blóm. Dagsbirtan strokar út líðin. Regnið biður afsökunar, áður en regnið fellur. Krossa með á púða, sjúkrabíll, broskall, ull, broskall, vink. Krakkarnir þræða varirnar saman með nál og tvinna og syngja saman í draumkór. Svitaperlur kórstjórnandans, leika nóturnar, lófaklappið líkist fossi, foss. Krossaumað á púða, foss. Tungurnar sleikja saltið af rúðanum, hannirðir eru yðkaðar annarstaðar, herskip, flytja, peysur og sokka til landsins. Þessi ljóð virka einlega surrealist við fyrsta lestur, allavega á mig. En þar geta líka hjálpa okkur að skilja þennan hráa veruleika í kringum okkur og jafnvel hafa það einhverja pólitískar skírskotanir eða skírskotanir til samfélagslegra mála, ekki satt. Jú, algjörlega. Ekki spyrning. Tyhle básně působí každopádně na mě při prvním čtení až surrealisticky, ale oni skutečně mají nějaké pouto k vnější realitě, měl by nám pomáhat ji chápat a dokonce odkazují na některé takové široké společenské otázky nebo politické otázky. Je to tak? Zcela jistě. Kytrusachtsolti bara veruleika, samband þessara ljóða við veruleikan. Hvernig þú... Já, mér finnst sko... Þýðir eru að veru veruleika í ljóð. Já, mér er alltaf þótt að vera bara eins og, þú veist, eitthvað tekur myndir og þetta er mitt framköllunar herbergi, sko, það sem ég, já, og svona eru myndirnar sem að ég framkölla. Mně to vždycky připadalo psaní takových veršů jako vyvolávání fotografií. Já se připadám jako fotografka, která prostě něco vyfotí a tu fotografii vyvolá a vyvolaná fotografie v mém podání je prostě báseň. Jo, a je notelá, hérna, mér sko finnst að ekki, mér finnst að vera frekar raunsætt, sko, ekki það, sko, Já, og ég er alveg sæmilega tengd við veruleikan og hérna, og þú veist, já, og ég náttúrulega er líka að yrkja inn í annað, að það komið 1000 og milljón ljóðskálda undan mér og ég sem,
mörg hef ég lesið og þetta líka afsprengi þeirra. Ég meni það, ég með þetta sama sem í ljóðum bara út allan heim. Það skuggar og það eru kóngulær og þetta bara, já, og það gaddavír og tungur og já, og mér þess að þetta kunni ein, maður bara vera að vinna yfir að hérna halda áfram það sem aðrir skildu við, sko. Jo. Mně moje básně připadají naprosto realistické. A můžu vás ujistit, že jsem pevně, že stojím pevně nohama na zemi, že jsem úplně napojená na realitu. Zároveň, když píšu básně, tak samozřejmě navazuji na ty tisíce milionů básníků, kteří žili a tvořili přede mnou. Moje básně jsou svým způsobem výsledek téhle tradice, navazují na všechny básně, které byly napsány předtím, takže se v nich objevují sny a pavouci, motivy jako ostnatý drát a jazyky. Já bych si persona, je persona íkja, veruleika, a því a, þú veist, ég, já, bara, einhvern veginn, aðeins að stakk, eða sko, ég tegja hann út eða gera hann svona, takk og hérna, já, og svo veist, það sem hann verður fyrir í lífinu, að bara fréttum og öllu einhvern veginn, þá þetta mitt viðnámi, því þessi bók til þessum spúan til, ég bara rosa, svar svona við ástandi í mínu landi og heiminum, sko. Já, ég yrki þeir flest þessi ljóð 2015, 16 og 17, já. Og líka bara saga allt þessara aldar á, í mínu landi líka og okkur svona. Já v těch básních jenom tu realitu trošku zvětšuju, natahuju ji a různě ji přesunuju, otáčím. Ale píšu v nich o tom, co se mi v životě stává, co v životě vidím, co třeba vidím a slyším ve zprávách. Ty básně jsou mojí odpovědí na stav veřejných věcí v mé zemi a vůbec na situaci ve světě. Vznikaly v letech 2015, 16 a 17. A je to prostě vlastně historie toho všeho. Longer spiritual til umsett med konkulær, getur du kanskje teki þessa eina stefi og útskitt. Mě na tom trochu zaujali ty pavouci, protože to je motiv, který se táhne tou sbírkou, objevuje se v několika dalších. Ostatně ta sbírka má na obálce i pavučinu a jmenuje se Pavouci ve výlohách. Můžete prosím vysvětlit ten motiv pavouka, proč vás zaujal, nebo čím vás fascinuje? Jo, je sko, je, það var nú verið kóngulær, það gerði leikrit sem heitir kóngulær í, hvað er það, kóngulær í speilin, kóngulær, já, tísu sem margir leikrit með heitir, já, speilin til kóngulær, nei, kóngulær í speilin. Var það bara eitthvað leikrit? Nei, það var útvarsleikrit. Ok. Já, í speiklinum búa kóngulær. Já, hérna, sem þú heyrðir. Nei, sem ég skrifaði, sko, það sem ég að segja, sko, ég elska kóngulær. Það var það sem er dætti hug. Já, það er náttúrulega venda hús og passa, það er stundum búa kóngulær í húsi mínu, yfir vetur og mér staðið mjög gott. Mm-hmm. Og þetta er náttúrulega sýningaglugga, það er display window. Þannig að spiders in display windows, þannig að fólk túlkaði þetta rosalega mikið sem sko netið. Já. Og hérna, og það var bara ágætt að, mérst að fín túlkun. En þetta var bara mynd sem barst mér, titillinn, og svona í hausinn á mér. Og hérna, ekki, ég hugsaði hann ekki, heldur kom myndin og hérna, og það er, já, það er, sko, kóngul og kóngul vísaði mér í Berjamó. Það er hérna, hvað heitir þetta? Bara gömul vísa, þú veist, á, hérna,
í Íslandi, svona barnagæla, eða þú veist, að kóngulegurnar hjálpi mann að finna berinn, bláberinn og kerveggjuberinn á linginu. Og hérna, þannig að þær kóngulegurnar sem ætla að vísa persónunni hérna, að þær eru búin að fremja sjálfsmorð, þær eru bara alveg búin að gefa stöð, þær eru farnar. Já, mam... Hún hefur engan leiðar, engan hérna gæt, þú veist. Já mám pavouky moc ráda. Já jsem napsala předtím už divadelní hru, která se jmenovala Pavouci v zrcadle. Ne, v zrcadle žijí pavouci. Pavouci jsou samozřejmě úžasní, protože hlídají domy, dávají na nás pozor. A v mém domě, do mého domu se často nastěhují pavouci na zimu, já si myslím, že je to skvělé. Lidé tu sbírku nebo název té sbírky pavouci ve výlohách interpretovali jako, že píšu o internetu. Vůbec jako ten obraz prostě pavučiny jako, jako sítě. A mně se ta interpretace líbí, ale není to nic, co bych jako nějak racionálně vymyslela, je to prostě obraz, který ke mně přišel. A taky jsem pracovala s takovou dětskou písničkou, taková tradiční lidová říkanka pro děti na Islandu, pavoučku, pavoučku ukaž mi cestu k bobulkám, protože na Islandu lidé sbírali v létě a sbírají dodnes často, tam rostou borůvky a potom takové černé bobulky, které se česky jmenují šicha černá a to je celý prostě národ vyráží sbírat tyhle ty bobulky a pavouci teda ukazují cestu, kde se najdou nejlepší borůvky. Ale v téhle sbírce, jak jsme viděli v té první básni, pavouci spáchali sebevraždu, to znamená pavouci to vzdali. A ten básnický subjekt, který se ocitá sám a nemá mu kdo pomoct a kdo ukázat cestu. Tak, já myslím, že to byl moc hezký výklad a teď bych možná dala prostor vám a možnost, abyste mohli Kristýn Omarsdóttir položit nějaké otázky, jestli chcete. Ég sagði að þið með eiga að spyrja núna, þá verður að kveikja þig á ljósum, sko. Já, hún get leikur til þetta í speklinu sem tungulá. Jo, jenom upřesnění, ta divadelní hra se jmenovala V zrcadle spí pavouček. Já, speklinu sem tungulá. OK. Já rovnou navážu na to, o čem autorka mluvila před chvílí, a zeptám se na témata dějů divadelních her, které napsala. Aha, aha. Langar að spyrja tému leikrita þinna. Þegar þú skrifar leikrit, hvað eru leikritin? Já, það nú svolítið langt síðan ég skrifa leikrit. Viltu penna? Eða? Nei, ég bara... Ég segir ég held að ég hafi... Símanum? Byttu fyrir kjöld. Ekkert mál. Já, Je to už nějakou dobu, co jsem ty dramata, ta dramata psala. Jsou staršího data. Já se hérna fjalla je sko eitt leikur fjallar hérna stelpi jólastól og hérna hún er 12 ára eða 13 ára og langar að vera svo venjulega stelpa, eiga kærast á svona. Og held, þú veist, vill eiga heim í fullkomnum heimi. En heimurinn hann ekki fullkomin og foreldrann venjuleg. Napríklad jedno to drama je o dívce 12 či 13 leté dívce na invalidním vozíku. Je to obyčejná holka a touží potom mít přítele. Ale taky sní o tom, že bude žít v dokonalém světě, ale nežije v dokonalém světě. Je na kolečkovém křesle a její rodiče jsou obyčejní lidé. Jak vám Anna Legrit? Já, Legrit heitir Spítalaskip. Og það fjallar hérna, með dreymdinableinu sinni, já þegar ég var lítil, ég var alltaf að leika með legoköpum Spítalaskip, sem var að sigla bara einhvers staðar heimsins höf. Og svo dreymdi mér þann draum að það væri þriðja heimstyröldin komin
sem væri á milli kalla og kvenna. Þannig að ég setti þetta saman í leikrit sem heitir Spítalaskip og það bara rosaleg heimstyrjöld sem bara styrjöld á milli kvenna og karla og svo þarna særðir hermenn á skipinu, kallar og svo þarna einhverja konur, þarna einhverja skæruliðar og síðan einhver svona heimstjórn sem ég, þá var ég búin að lesa svo mikið hérna Churchill og hérna Roosevelt og Stalin Þannig að þeir eiginlega einhverjir sem sagt fulltrúar þeirra þrír sátu þarna í einhverjum leyniherbergjum á spítalaskipinu. Já. Další drama, které jsem napsala, se jmenuje Nemocniční loď. Já jsem totiž jako malá holčička si hrála s legem a měla jsem prostě, sestavovala jsem si z toho lega Nemocniční loď a napsala jsem teda drama stejného názvu, které vypráví o tom, že vypukla třetí světová válka a ta válka zuří mezi muži a ženami. Vystupují v nějací zranění vojáci, což jsou vesměs muži, zatímco ty ženy se snaží tu loď nějakým způsobem nabourat a taky tam vystupuje Churchill, Roosevelt a Stalin. Tak, já myslím, že vezmem další otázku, kterou to máš to sportní. Dobrý večer, děkuji za čtení. Chtěl bych se zeptat, když byste měla svůj literární život odlišit v letech 80. 90. prvním desetiletí nového tisíciletí a v tom druhém, čem zásadně se odlišují ta desetiletí pro vás, nebo třeba i pro islandskou literaturu a kde jsou ty vaše zlomové body? To je skvělá otázka. Děkuji. Per spurning um bókmenta lífið þitt, það sem þú búin að skrifa, bara einlega verkin þín. Hvernig þetta skiptist, hvernig var það, hvort það var öðruvísi á 9., 10. áratug, 1. áratug, þessarar aldar og öðrum áratug og hvernig var það íslenskum bókmentum, hvort það séu einhver svona mörk fyrir þig sem að það sem eins og verkið þitt í heild bara tók einhverja aðra skýður og bara punktar sem þar sem þú tókst aðra stefnu á eða eitthvað svona. Já, sko, ég tókst nýja stefnu í upphafi þessar aldar. Sko, ég fætt inn í fjölskyldu vinstri fólks, eða sko, já, að hluta til og svo 16 ára og svo 14 ára og það væri rosaleg, bara rosaleg vinstri sinni og pólitísk. Svo 16 ára það ákveði bara, nei takk, ekki meira af því þessu og einhvern veginn hætti einhvern veginn að pæla í þessu og hérna og hugsaði líka sko, þú veist, art for art sake og allt þetta. Engan tilgang og ekki neitt vesen og en svo í byrjun aldarinnar þá kynntist ég þarna, sem sagt, konu og ungri konu og sem var svo pólitísk og hún einhvern veginn fór að draga mig alls konar mótmælafundi og hún var feministi og hérna, við fórum alltaf að mótmæla hérna stríðinu hérna í hérna Írak og við bandarska sendiráðu og svona og ég var fyrst og bara einhvern veginn alveg bara út á þekju af því að þið tapir við það að vera út á þekju einhvern veginn og Ég var sko því að þú veist, ég var svo vitlaus að hérna, þegar ég var eitthvað tvítug þá var ég hérna í ferð piknik í að þingvöllu með foreldrum mínum og kærast það sem ég átti og ég fyrir að segja þeim að kolla námi menns ég í verkvalli í Bretlandi og þá hérna og mamma og kærasti minn og þau öll fengu sjokk sko þau Það var búið að vera að kóla námi verkvall í 6 mánuði. Því ég var algjörlega, sko, ég var algjörlega bara að hugsa um ekkert nema að skrifa. Ég var einhvern veginn alveg lokuð í einhverjum bara minni eigin sapukólu, svona framan af. En svo urðu þannig breytingar algjörlega og þá skrifaði ég mitt þannig spítalaskipið og þarna skáldsög sem er svona fjallalum stríð. Sem kom út 2004 og kom út í Bandaríkjunum 2012
og hétta þarna Tildrunin reyndi Dyrvot. Mm-hmm. Já, þetta eru svona fyrstu verkina sem ég svona pólitísk meðvituð. Þökk sé kæristunum minni. Já jsem se narodila do rodiny, která byla velice levicově orientovaná. U nás doma se hodně mluvilo o politice. A já jsem se někdy ve 14-16 letech rozhodla, že mě politika nebaví, že to není nic zajímavého a že budu psát takzvané umění pro umění. A pokud se ptáte na nějaké zlomy v mojí literární dráze, tak ten zlom nastal někdy na začátku tohohle století, protože jsem se seznámila s dívkou, měla jsem přítelkyni a ta byla mladá a politicky zapálená a začala mě tahat na různé demonstrace, byla to feministka. My jsme spolu demonstrovali před americkou ambasádou proti válce v Iráku. Do té doby mě politika skutečně nezajímala, jednou jsem například šokovala svoje rodiče oznámením, že v Británii stávkují horníci. A moji rodiče se vyděsili, proč ty horníci už stávkovali 6 měsíců. Nikdy vypadalo to, že jsem si toho všimla až teď. Takže já jsem do té doby žila v takové jako svojí vlastní bublině, ale díky té přítelkyni jsem politicky procitla a začala jsem psát jako společensky angažovaně. Napsala jsem to drama Nemocniční loď a v roce 2004 jsem napsala román, který vyšel v Americe v roce 2012 pod názvem Children in Reindeer Woods, děti v sobých lesech. A ten je teda, ten má nějaký společenský nebo politický rozměr. Tak, máme nějakou další otázku? Tak, dobrý večer. Já využiju, že trošku unu té literatury a využiju toho, že malujete. A mě by zajímalo, z čeho vycházíte, jaká je vaše vlastně tvorba malířská a vůbec, jaká vlastně moderní, jaké je moderní výtvarné umění na Islandu? Við getum beitt aðeins frá bókmyndum. Það hefur verið nefnt að þú ert líka myndlistamaður eða bara ert í myndlist. Hvort þú getur sagt hvað þú málar og hvernig þú málar og almennt svona hvað að gerast í myndlist á Íslandi núna? Já, sko, ég tilheyri ekki myndlista, en mér finnst ég ekki tilheyra myndlista heiminum á Íslandi. Máttu segja það? Já bych na začátek jenom předeslala, že mi připadá, že nejsem součástí světa výtvarného umění na Islandu. En það er margt að gerast og það er fullt af íslenskum myndlistamönnum og þeir eru mjög, já það eru bara margir rosa góðir og ég nefnilega, já þannig að, og hérna, margt að gerast og, en eins og Ísland leggur dálítið áherslu á sko svona kraftin, frumkraftin í byrjandanum. Þannig að það er gott að vera myndlist, að byrja sem myndlistamaður á Íslandi og hérna, Ísland tekur vel á móti listafólkinu sínu, mjög sko. Og styrkir það, já, og það er, já, og já, þannig að Er það meira að gerast í málarlist að þú veist skúltúr eða? Mér finnst að sko, það er mjög mikið að gerast í málarlistinu og líka í skúltúr og eiginlega líka hérna og gjörningalistinu, rosalega mikið að gerast þar og hérna videólistinu, já það er, ég er bara mjög frjótt myndlistalífi á Íslandi og líka fleiri farnir að mála sem að voru ekki að mála. Jinak ale na Islandu máme výtvarných umělců spoustu a spoustu dobrých výtvarných umělců. Na Islandu se klade velký důraz na takovou jako začátečnický zápal mladých výtvarných umělců a hodně se ti mladí podporují. Výtvarné prostředí nové začínající umělce dobře přijímá a existují nějaké granty. Je to skutečně velice plodné prostředí a to, co se týče malby i co se týče sochařství.
Také máme hodně video umění a nějakého konceptuálního umění. A v poslední době se mi zdá, že hodně lidí se vrací k malbě. Ano. Dobrý večer. Kolekvalitě. Já teď nevím, jestli opravdu to trvalo půl roku, než jste zaregistrovala ty události ve Velké Británii, ale pokud by to tak bylo, tak se tím nemusíte trápit, protože u nás máme jiný problém, že někteří si nevšimli, že na Moravě žijí Moraváci od roku 1868. A chtěl jsem se zeptat, Island je trošku zvláštní, hrady, zámky, taky v pohádkách, králové, princezny, feudalismus, to všechno vypadá poněkud bizarně, když se mluví o vašem ostrově, tak bych se chtěl zeptat, jak vypadají klasické islandské pohádky, jestli tam vůbec nějací králové a princezny jsou. Hvernig líta íslensk ævintýri út, hérna alltaf prinsessa í kastala og kongur í ævintýri. Eitthvað svona í íslenskum ævintýrum? My höfum aldrei haft konunga á drottninga á Íslandi. Jo, my jsme na Islandu nikdy žádné královské rody neměli, u nás žádní králové nikdy nebyly. Kona, Katli, to je rejvíc hátek. Hrdinové jsou většinou sedlák a selka, nebo prostě nějací chudí chalupníci. Alvanir er ríkir. A pak tam vystupují ovšem, což zase nemáme my v našich pohádkách, bytosti, které se jmenují Alvar. A je hrozně těžké přeložit, protože etymologicky to slovo je stejné jako elf, ale ta představa je úplně jiná. Tihle islandští elfové jsou, vypadají úplně jako normální lidé, úplně jako my, akorát jsou neviditelní a žijí ve skalách. A to je přesně, eftir heimstyrjöld, a my tvoje síðar heimstyrjöld, stóra föðurlandastríði. Þá hefur það breyst alvandunum, fátækir og sumir og Íslandi ríkir. Jo. A tihle elfové byli vždycky bohatí, ale to se změnilo po 20. století obou světových válkách a teď jsou všichni ti neviditelní islandští elfové chudí, zatímco někteří skuteční Islandané jsou velice bohatí. Enka princes, enký princer. A žádné princezny, ani žádní princové. Tak, děkuju. Máme ještě nějakou otázku? Už asi poslední, protože se blíží další čtení. Jo, přijde se zprtný. Poslední dotaz. Přijde se zprtný. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat na tu etapu ve Španělsku, z jakého důvodu Kristin teda byla ve Španělsku a jak to třeba ovlivnilo její tvorbu. Mm-hmm. A já bych se chtěla ještě zeptat, jestli vyšly některé její povídky třeba nebo básnické sbírky česky, jestli se k tomu můžu v češtině někde dostat. Děkuji. Af hverju fórstu til Spánar og hvernig hefur Spán haft áhrif á verkin þín og líka hvort að sé hægt að lesa eitthvað eftir því á tjekknesku, hvort eitthvað hefur komið út. Já, þrjár spurningar? Nei, tvær. Já, ok. Já, en allavega sko Spán, ég ætlaði til Frakklands. Já. París, en frekka mín var að leiðnast til Spánar og hún sagði mér að koma með sér. En þetta var tilvíðun. Do Španělska dostala náhodou, já jsem byla na cestě do Paříže, do Francie, ale moje sestřenice jela do Španělska a řekla, ať jedu s ní, tak jsem jela. Og ég það hefur haft, asi ég sko las ég alveg helling af ljóðlist og hérna skáldskap frá Spáni og Suður-Ameríku og það er mjög mikil áhrif á mig. Lorca og allt þetta tótt. Lorca. Já, bara allir þessi, þú veist, og ég las mikið spænskar og suður-amerískar, Borges og allt þetta, þú veist, já, og Marques og margir bara, allir, þarna á Spáni, ekkert allir, ég bara, López de Vega og eitthvað svona. Ovlivnilo mě to velmi, velmi silně, protože já jsem tam četla všechno možné, četla jsem poezii, četla jsem romány psané španělsky, to znamená španělské i jihoamerické, četla jsem Lorku a Borgese a Marquese a Lope de Vegu. Mě jsou na leikryty, mě vera undir americkom áhrifum og svona en sko hitt, einhvern veginn, ég sótti mikið í Spán og Suður-Ameríku og svo í sambandi við leikrytin þá sótti ég dalti mikið til Ameríku. Bandaríkjana, Mér
Připadá, že moje dramata, moje divadelní hry jsou hodně ovlivněné severoamerickou kulturou Spojených států, ale všechno ostatní je hodně ovlivněné tou jihoamerickou a španělskou. A to vrátí komilu to těch dneska eftemě. V češtině bohužel nic nevyšlo, ale já vám můžu slíbit, že já to hodlám napravit. Moc krát vám děkuju za pozornost. Das heißt, ich glaube, wir machen jetzt ein Beiter-Urbier, da ich jetzt hier nicht.